Oke guys, sekarang aku beli Lego yang 5 ribuan lagi, yaitu Lego yang serangga. Manusia serangga nih ya guys. Oke guys, langsung saja kita unboxing. Oke guys, dan ini aku sudah keluarin. Dan langsung saja kita lihat waktu dia memegang senjata-senjatanya. Nah, dan ini waktu dia megang senjata yang kayaknya bentuknya kayak bentuk kepala naga. Dan ini juga yang aku udah tahu namanya ini senjata apa. Dan ini juga dia yang waktu memegang pedang yang kayak transparan tapi warna hijau gitu ya guys. Dan ini juga kita mendapatkan senjata yang kayak gini. Dan yang terakhir ini aneh banget bentuknya. Oke guys, terima kasih udah menonton. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe. Dadah.